Hello friends song, tini ang norokni bwskango phai manjak phaikha. Hinkhe tabuk chini YouTube channel ni singer, je singer phano je chini YouTube channel ni, obono chwng tabuk ringhorna hwnai Rupayan Tripura no. Hinkhe tei subscribe khaidi norok, comment khaidi. Phaidi chini bwskango, phaidi nuknai norok tabuk. Phaikha norokni bwskango. Sadi ta kok sadi. Kono kok satai kwrwi bwla. Hinkhe tini ang oro phai sokpaikha saboni bagwi hwnmale chini oboni bagwi. Hambai. Bo je ano aswk jora help khaikha. Okay. Tei samung rok chubakha. Yes. Hinkhe ang oro phai sokpaikha. Bini mungwi ang kisa hambai yapharo. Hinkhe friends song norok nugwi tongkhna chini bo kok samani bahai wngkha, bahai wngjakha norok naithokjakha hinkhe subscribe khaidi tei comment khaidi tei share khaidi friends. Friends song ani video no bahai wngjakha norok, ang le chongo naithokjakha hwnwi, haiphano naithok phano naithokya phano kisa subscribe khaidi please, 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 please subscribe khaidi tei comment khaidi tei share khaidi, share khaina muchungya phano, comment khaina muchungya phano, yang ganani subscribe hinwi swijak tongo kwchak khe, oro sini rwdi tei bell button no tong khe click khaidi. Please, please, friend song. Acha, okay, ang thangkha, hambai belai belai kheno ani video naima bagwi hinkhe. Ani video naima bagwi belai belai kheno hambai yapharkha ang norokno. Tei kaisa video malainai nwng bai.